Talofa, talofa, talofa Samoa si o'u atunuu pele. I lenei taeao liugalua Samoa e, i le alafai mai o le paia ma le mamalu o oe Samoa potopoto. Ae a le agalelei o le Atua ua ia fafagu ia Papalii le Tamapaua ae le polago. Ua faaosofia ai lagona o le fia pese. Ua faaosofia ai lagona o le faanaunautaiga o le loto o Samoa ma lau tapuaiga, a se i momoli atu lava se tuumumusu, le falepo po o se moemitiga a le tapuaiga ia Pulotu. Ia ua lau sila maimoa ma lau sila tapuai i le ta polokalame. Ae ua ou fia pese Samoa e ona o tulaga e pei ona i ai le ta mafutaga. Ua ou fia tufono ma ou fia talatala ona ua matauina e le auauna faatauvaa le tulai mai o oe Samoa potopoto e lagolagoina le ta polokalame a i lea aso ma lea aso ma so o se taimi e faapena ona feiloai ai le paia o oe Samoa le atunuu e pele ia Papalii a ma lou faatauvaa. I le aso ananafi Samoa e, sa faapena ona ta feiloai i galugalu o le ea ma le ta polokalame faifaipea e pei ona ou faaaogaina ai le YouTube lea tou te sila maimoa ma sila faafofoga i ai i le ta polokalame. O le upu tautino mai le fatu o Papalii i le Tamapaua ae le Polago. Se ua faamalo faafetai Samoa. Faafetai si ou atunuu pele, le atunuu e ese lou faitama. Faafetai lo outou agalelei, faafetai lo outou alolofa. Ioe, i lau lagolagosua i le polokalame faifaipea ma le tufono faatamapaua ae le polago. O le mafuaaga lea Samoa e o le taeao lenei. Ua ou manatua ai se i ou pese ae e faafofoga. Ua ou manatua ai se i ou siva a o lo e tapuai Samoa e. Ua tuumumusu ai foi Pulotu, Papalii, Tufono ma Tuualaga. E faigata le tapuaiga lale. Le tapuaiga mamana ma le tapuaiga mamala a Samoa i ona tulaga faalupelupeina. Mea lea Samoa e si ou atunuu pele a afifio mai laia. Ioe. Susu mai tala mai aao i le Maota nei. Toso le tafala. Se i molitai atu se motugaafa faatamapaua ae le polago, aua o lea ua tai ai, ia, o lea ua, o ia o lea ua lima e tea ai le 12 ia te au. O lona uiga ua alo le paia ma le mamalu o Samoa mai malologa o feau ma galuega sa fitaituga i ai i le faalausu i le taeao, ia ua lava faasiliga malosi o le tino i taumafataga o le auli. Ioe. Ae lelei ona momoli atu se lagona faatamapaua ae le polago Samoa. Ia ma sologa lelei ai ia le taumafataga a le toeaina ma le loomatua lele o lo o tapuai mai i maota ma laoa. Le paia o Samoa potopoto i galuega sa feagai ai i le taeao seia oo mai i lenei foi taeao liugalua, ia, sologa lelei ai le iputi po o le a lava le faasiliga malosi ua maua i outou aao ma o tatou lima. Tali le sua ae usi le faafofoga. Aua ne i galo, I le koe sosola mea na i outou luma. O mea mamate. Ae tāua. Ia, auā lava le faasiliga malosi a so o se Samoa i lenei taeao liugalua o le ta mafutaga. Ae fai mai le auga o aute ma le autū o le lauga Papalii le Tamapaua ae le polago Samoa i le taeao lenei. O aisa, o fualaau faasaina, o le maliliuaga, o le tulai mai ma le faatupulaia o keni ua faia e tupulaga i totonu o le ta atunuu Samoa ai. Le taua lea i le va ma leoleo aemaise o le Tulafono. Upu tautino. Ae o le faafesili tele a le ta polokalame ou te ioe e faapena lau tapuaiga Samoa e ao ona tatou fesiligia ai le mamalu o le pulega, alii ma faipule o nuu ma afioaga ma itumalo. Fea o i ai? Aisea le taeao lenei Samoa e ma le auga o aute ma le autū o le lauga a Papalii, le tamapaua ae le polago, o lea ua outou silasila mai, maimoa mai, usi foi i lau faafofoga i le motugaafa faatamapaua ae le polago ma le autū o lagona ma mafaufauga. O le aisa, fualaau faasaina, le maliuaga, ae ua matautia le anoanoai o keni ua faatulai ma faalapotopotoga a tupulaga o le ta atunuu Samoa, le taua lena ma le va ma leoleo o le ta atunuu aemaise o le Tulafono. Fesiligia po o fea o i ai le pule mamalu a alii ma faipule i nuu ma afioaga. O le a oo i ai le aotelega Samoa e i tulaga e pei ua manatu ai le ta polokalame i lenei taeao liugalua, momoli atu se motugaafa i le auga o aute ma le autū o le lauga. Ae mo le nofo silafia e le tatou atunuu sa tatou talia tulaga e pei ona i ai le Vaega Faaupufai fai mai latou te puipuia le aiatatau aemaise o lona nofoaga tumau o lo o tapu vaetasi i ai galuega fai a le HRPP i Petesa i Sogi. Leaga o le aso lenei ma le taeao liugalua lenei Samoa e na fofogaina e lana Afioga i le Taitai o le Vaega Faaupufai a le HRPP le Susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi A, o le a faafofoga ai Samoa potopoto. Ua le gata i le tapuaiga i fanua a o fafo mai i so o se tafa o le kelope, aemaise lava o itumalo lea o lo o tu le loma ona o tulaga o faiga palota laiti. Faleata le 4, le itumalo o Siumu, ae a le vaa o Fonoti. Ae i le taeao lenei Samoa i le ta 12 i totonu o le ta atunuu a, na maitauina ai le faatasitasi ai o lana afioga i le Taitai o le HRPP le Susuga ia Tuilaepa ma sui auai o le Vaega Faaupufai ma fofogaina ai o latou sui lele ua faaolioli aua lava le sailiga Samoa, ia, o tulaga e pei ona i ai le faatemokalasi o atunuu e pei o Samoa, e ao ona faia palota. Ua manino le vaa o Fonoti. Ioe. Tulaga lava e pei ona i ai le fetalaiga ia Maʻu Siaosi Puepue Mai, o le sa tulai mai i Matagiolo ma ave i ai le faamua, le faamuamua a le itumalo mai le aso 9 o Aperila 2021 seia oo mai ina ua faamavae ma le HRPP Tutoatasi, lea ua toe agai e fesiligia le faatuatuaga o lona tagata faatauvaa ma le amanaiaina e lona itumalo. Ua tulai e tauva i le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. A i le taeao lenei ua Faalauiloa ai e le Susuga ia Tuilaepa ma le Vaega Faaupufai a le HRPP le fetalaiga ia Leausa Tate Naseri o ia o se alii fomai. Tele tausaga o galue i lo ta Malo ma auauna foi lea tamalii i tulaga o le soifua maloloina o le ta atunuu o Samoa. Avea o ia ma CEO ma faauluuluga o le Matagaluega tele a le ta atunuu le soifua maloloina. Ou te le toe tapisa Samoa ua nofo fale sa Tuiamaa. Ioe, i mea sa tutupu a o avea pea foi lea tamalii o le ta atunuu ma faauluuluga o le soifua maloloina o le ta atunuu. Ae i le taeao lenei Samoa, ua sii ai lona lima. Ua tasia ai le faafitiga i le Vaega Faaupufai a le HRPP, le vaega latou te puipuia le aiatatau o tatou tagata. Lau fetalaiga Leausa, Tate Naseri, lau susuga i le alii fomai, sau ina alu. O ou mama na. O le a e tauva, ioe, i lalo o le fua a le HRPP. What a beauty. Ioe. What a beauty Samoa. Le itumalo o Siumu. Lea o lo o tulai mai ai le fetalaiga ia Tuuu Anasii Leota. O se tasi o to manumanu o le Maota Fono lea. Ua faitau ova 20 tausaga o tulai mai e tautuaina lona itumalo o Siumu e pele ia te ia. Na manumalo mai le fetalaiga ia Tuuu Samoa e i le faiga filifiliga tele a le tatou atunuu aua le Paeaiga 17 lenei, aso 9 o Aperila 2021, i lalo o le faamalu ma le fua a le HRPP. Solomuli savali ese, mafuaaga e le o toe po malae Samoa. Ioe. Ua latou tetee ia Tuilaepa. Ua latou tetee i le vaega sa o latou tautua ona ua o latou maitauina, aemaise le fetalaiga ia Tuuu Samoa. Ua le o se vaega e puipuia le aiatatau o tagata Samoa, aemaise o Tuuu Anasii Leota. Mafuaaga lea. Ioe. Ua see ese le Vaega Faaupufai i le taua o le igoa na faatulai ai e tuaa ma matua le HRPP. Ae ua maitauina e i latou tulaga ua tulai mai ai le susuga ia Tuilaepa ma lana taitaiga, ua le o lea. Ua le o se vaega latou te puipuia le aiatatau o tagata, ae o se vaega ua o latou puleaina le aiatatau a le tagata Samoa. Ae i le taeao lenei ma le faalauiloaina o le latou sui aua le faiga palota laitiiti a le itumalo o Siumu o lo o tu ai nei le Loma Samoa, ua sii ai le lima o le fetalaiga ia Tuuu Amaram. Ioe. O se tagata talavou i le tilotilo ma le matamata a Papalii i le tama paua a Alepolako. Ua manino ai tulaga e pei ona i ai le vaa o Fonoti aemaise le itumalo o Siumu Samoa i sui ua tofia ma filifilia e Tuilaepa ma le HRPP. Tuu Amaramo mo le itumalo o Siumu. Le fetalaiga ia Leausa Tate Naseri mo le vaa o Fonoti. Ae o le fesili, o le a le mea lea ua tupu ia Faleata le 4? Ese le taua. Ua manino le saasaaga a Tuilaepa Samoa i le taeao lenei. I le sui sa o latou faananau i ai ma o se sui sa tulai mai ma tauva i lalo o le fua a le HRPP i paeaiga ma palota e lua ua tuanai atu. Fetalaiga i le igoa matua ia Ulu Pisimaka. Ua tautino Tuilaepa i le taeao lenei i tulaga e pei ona i ai feutagaiga, fefaasagaiga a Tuilaepa ma le HRPP aemaise foi o le fetalaiga i le igoa matua ia Ulu ona o tulaga i le faanaunautaiga ia avea pea o ia ma sui o le HRPP e momoe i le faiga filifiliga ma le palota laitiiti a Faleata le 4. Peitai ane ua momoli i ai se finagalo le faautautaga i le igoa matua ia Ulu ma faapea atu Tuilaepa. Ua tasi le tofa le moe ma le faautautaga. Tupu ma tamalii, alii ma faipule o Faleata le 4 i tulaga e pei ona i ai le nofo lelei o le itumalo ma afioaga. Ua manatu o ia e sili ona alu e palota ma tulai o se tagata e tutoatasi i le faiga filifiliga. Ua manino foi la tulaga e pei ona aumai ai e Tuilaepa e le fetalaiga i le igoa matua, o le a tutoatasi o ia, e momoo e faatutoatasi ona o le finagalo lea o lona nuu ma lona afioaga o Puipaa. Ua leai se sui o le HRPP, upu tautino, e momoe i le faiga filifiliga ma le faiga palota a Faleata le 4. Aua foi o le fetalaiga i le igoa matua ia Ulu, lea na manatu Tuilaepa ma le Vaega, o le a momoe e tauave le fua a le HRPP. Ua manino le saasaaga i le fetalaiga ia Ale Vena Ale. I le sii o lona lima ma lona tatalo i lona itumalo, aemaise lava o lea itu o le malae. I le fetalaiga i le igoa matua ia Ulu ma lona aiga, lafo mai le faatuatuaga. Lafo mai se i faauma tausaga o totoe o le paeaiga lenei. Ua maea molitai le igoa matua le fetalaiga ia Ale Vena Ale, lea ua faaipoipoina ma le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. I le aoaotetele o tulaga e pei ona i ai le taeao lenei ma lau tapuai faafogafoga Samoa i le matamata le tilotilo, le taumulimuli a Papalii i le tamapaua ae le polago, e ese le manaia. Pei lava ona ou tufono ma ou tuualaga Samoa e ao i le tagata saoloto, e ao i le tagata Samoa ona faailoa le taua o lana aiatatau. Le taua lea o le aiatatau. Lea ua sii ai le lima o le ausa, Tate Naseri, ua sii ai foi le lima o le fetalaiga ia Tuu Amparamo e taufetuli ma tauva i lalo le fua a le HRPP, auā ua maea Samoa ai ona outou silafia le tulimanu mumu, ea, mo latou sui ua faaolioli e taufetuli i le faiga filifiliga ma le faiga palota laiti, Siumu, Vaa o Fonoti, ia aemaise foi o Faleata le 4. O ai? Fetalaiga i le igoa matua, Ale Vena Ale. No game and he's the man. Fetalaiga ia Tuuu Anasii Leota. He's a fighter. Upu tautino. He's a fighter. He's a very strong man. Mole tulimanu mumu. What about the pizza man? The pizza man. O le pizza man. Ua ou maua i faamatalaga he's a lover. O se tagata agalelei ma alofa i so o se tagata. Lea ua tulai ma momoe e fai ma sui o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. The Three Amigos. E pei ona tuualaga ai Papalii i le tamapaua ae le polaga o Samoa. Now, o le a le mea lea la tatou tilotilo ai? What a beautiful. Le faatemokalasi lena. A so o se atunuu ma Malo e sologa lelei i le aiā faale-tagata e ese le taua. Manaia. Ua manino la auofala i lau tapuaiga Samoa e, i sui o le a faapena ona taufetuli i faiga palota laiti a itumalo e tolu e pei ona loloma nei. E i ai isi sui. Pei lava ona outou silafia ma o tatou iloa, ia, nisi foi o tamalii ma ni Vaega Faaupufai fou ua faapena ona latou fuafuaina e taufetuli ai, Momoli i ai le agaga o le faamalo ma le faafetai. Ioe. Ona o le latou totoa, loto tetele, sii o latou aao ma o latou lima. Tasi lava le auga o mea uma. Ia avea i latou ma auaunaga ma tautuaga i o latou itumalo. Ae a le tapuaiga a Samoa. O se mea manaia. Ua maea tuuina atu ma faailoa atu e Lana Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa, le Susuga i le Papalii Lio Taeumasepau Samoa e sona finagalo ma sona lagona. Ua tuuina atu ai se tusi i le Susuga ia Tuilaepa. Tuilaepa, ua lava ia lou muga faapena i mea e patino i le Maota Fono i le taimi lenei. Aulape o le Tulafono, aulape o le Maota. Ua faalauiloa ai se faanoanoaga i le Afioga i le Fofoga Fetalai, ona o mataupu e le i maea tagofia, o mataupu e le i faapena ona fetogiai ai le tofa ma le faautautaga i totonu o le Maota Fono o Samoa. Ia, o lea ua tu ka pese Tuilaepa. Ua tuualaga ai Tuilaepa ma faailoa ona lagona, sa'i ai i le anoano o mataupu e pei ona i ai le sailiiliga a le Komisi aua lava faiga palota ma isi mataupu ua anoa mo oe Samoa le atunuu pele. Ua tali Tuilaepa e tusa ma le tusi a le Fofoga Fetalai. I le aso ananafi i tulaga e pei ona i ai le mafutaga a Tuilaepa ma le au tusitala, ua faailoa ai e Tuilaepa sona lagona, A se gae Papalii e. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, moni a au. A o tulaga i so o se mataupu ua faapena ona tuuina atu i le Laulau-a-Fono, aua lava le tagofia e le Palemene mamalu o Samoa, ua maea faataatia le sailiiliga a le Komisi lea na tofia i mataupu tau palota ma isi lava mataupu ogaoga ua o latou tagofia. Ua tuuina atu la latou lipoti i le Palemene mamalu o Samoa. Ua tofia foi e le Palemene mamalu o Samoa le Komiti Faa-Palemene e latou te toe lauliliuina ma iloiloina le lipoti lenei. Ua faailoa ai e Tuilaepa Samoa e o lo o pese o ia ma faailoa ona i lona talitonuga o le lipoti a le Komisi ua alagatatau ona faailoa ia Samoa potopoto. Manaia. Ia. Ae o lea o lo o talia tulaga e pei ona i ai le toe lauliliuina Samoa e le Komiti Faa-Palemene. Lea la ua taua e Tuilaepa, o i ina la, o ke le o kolosi le vailiu lena, po o lena itu o le pele, leaga lea e aumaia le latou faatofalaiga i luma o le Maota Fono o Samoa. O fea o i ai le sao ma le amiotonu o nei mea Samoa? O le popolega i lana Afioga i le Fofoga Fetalai i le matau ma le taumulimuli o le ta polokalame, ua aafia tamaliiaga, upu tautino. Ua pese Tuilaepa ma Tuualaga tusi lona lima. Lalau ai le vaivai le va lea o i latou na totofiina e le ta Faigamalo Samoa e iloiloina, avea i latou ma komisi i latou te suesueina le mataupu. Le puipuiga lea a le Fofoga Fetalai. Le mafuaaga lea o le tusi atu o le susuga i le Papalii, Tuilaepa, sole, se ua lava ia lena. Stop there. Taofi Ona e te malamalama i tulaga ma aulape o Tulafono o le Maota Fono o Samoa. Kuleiga, taofiga. Tatou te le iloa Samoa po o le a le mea o le a tupu. Ia, i tulaga e pei ona i ai le mataupu lenei. Ae ua le faatasi, ua le faalua, ae ua atulasi. Mea e faapena ona logoina ai e le Fofoga Fetalai le Susuga ia Tuilaepa ma i latou, tulaga e pei ona latou solia ai aulape o le Tulafono a le Maota, ma ua tuumamaina ai le mamalu, le maualuga o le fono maualuga a le ta atunuu Samoa. E faamasino oe i lau tapuaiga. Ai le aso lava ananafi Samoa i tulaga e pei ona i ai le faatalanoaina o mataupu a Tuilaepa ma ona lagona ma le au tusitala o lo o faapena ona fiafia e taufetuli i Petesa. Na oo ai foi se lagona o Tuilaepa i tulaga e pei ona i ai le taumafaiga a le ta faigamalo aemaise lava o lea Matagaluega ma lea Matagaluega ma o latou faauluuluga ae a afioga i Minisita mo le atinaeina o Samoa. Ua tuualuaga ai Tuilaepa i tulaga e pei ona tatou molimauina ma maitauina i lenei vaiaso sa Samoa e a. Ua agai atu foi le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, Susuga i le Laauli a le Malietoa, o le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Lea ua tatou maitauina Samoa e ua le gata i le tele o uluai seleselega o le au galulue a Samoa potopoto, ae ua fai foi i tulaga e pei ona i ai manu fafaga a lo ta atunuu, lea la na amatamea ai le itumalo o Falealili ma faaigoaina o le povi mua. Ioe, povi mua. Ae fai mai atu Tuilaepa i le aso ananafi, o lenei e oge le atunuu. Ioe, o le matua oi o le atunuu o le a ma le a ma le a ma le a ma le a. Ua uma ona fai talomua. Ioe, uluai seleselega. A lea foi ua oso lenei alii. Ioe, a ua oso atu foi lenei alii, lea ua outou faafofoga ma tatou. Ia la ua fai le povi mua. O lona uiga la, a uma ona fai le povi mua, ia ona fai foi lea o le puaa mua. Fai le moa mua. E oo lava la o le a fai i le kakaa o pusi ma solofanua, o mea ia o le a ave i ai le faamuamua a le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva. E le uma lava le sa'i o Tuilaepa ma ta'uta'u le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva. Ua se taitaliga i lau faafofoga po o fea lava se mataupu e faafesiligia ai Tuilaepa e mamao lava ma le Laauli a le Malietoa. E ao lava ona fo'i mai Tuilaepa e avatu Laauli a le Malietoa se i tali ai ona lagona ma lona tiga. Mafua i se a? E le o pe le manua, upu tautino. E le o pe manua o Tuilaepa. I le to'i lalo popo lea na matua'i to'i lalo popo ai Tuilaepa i lau faiga filifiliga Samoa e lea ua i ai le Paeaiga 17 i le taeao liugalua lenei. E leai se tamai mea. Ioe, o le mafuaaga lena o le pese pea o le toeaina ma pei o se mea fiafia ia te ia, le tautau pea o le suafa o lana afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva. E tiga le mea lenei o le faiaiga sole. Sa faaitaita o lea o le a agai atu ina 3 tausaga le Paeaiga ma le filifiliga a Samoa i le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ai ua faatafea i peau ma le vasa loloa se lagona tiga o Tuilaepa i le Laauli a le Malietoa. Povi mua, puaa mua, moa mua, ua oo lava i pusi ma solofanua le talanoa a Tuilaepa e faaleaga ai. O le upu tautino o le ta polokalame i le faalogologo, e faaataata a lafoga, ae leai se ai o Tuilaepa e maua ai. Upu tautino. E faaataata a lafoga le momoli ta'i mai o lagona o Tuilaepa Sailele Malielegaoi, le taitai o le HRPP, e agai atu i le Laauli a le Malietoa ma le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e leai sona ai e maua ai, ua na ona inosia ai e le tapuaiga faafofoga a Samoa. Faamasino oe Samoa, ae o le taumulimuli lena, a Papalii i le tamapaua ae le polako. Na outou faafofoga Samoa i tulaga e pei ona molitai atu ai se lagona o le ta polokalame. Ona o le tofa, le moe ma le faautautaga ia Lepa aemaise le afioaga ma le itumalo ua latou faateaeseina ai Tuilaepa. Ae i le aso ananafi Samoa i tulaga lava o le mafutaga a le Susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma le au tusitala na faamanino ai e Tuilaepa lea mataupu ma ia faapea mai, A, sole ou te le o tea. Ou te le o tea mo lou nuu. Ou te le o tea foi mo lou itumalo. O a'u o Fatialofa. E ese le manaia o le aumaiga e Tuilaepa o le mataupu i le faalogologo ma le taumulimuli a Papalii i le tamapaua ae le pola. Ua tusi foi le lima o Tuilaepa ma ia taua ai le susuga i le Laauli a le Malietoa. A, o ia lava lea o lo o taumafai pea i ona lagona ma faaupuga ma faamatalaga e tuumaualaloina ai Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Talofa e! Aisea Papalii na ia tuualaga ai ma molitai atu le tuumumusu a Pulotu? Ioe, i le tamapaua ae le polago i le mataupu lenei. Ua tautino ai Tuilaepa e le o tea. Mo le silafia e Samoa tulaga i upu o le pa aemaise foi maota ma malae o le nuu ma le afioaga tulou. Tautino Tuilaepa, o a'u o Fatialofa, o lo o i ai foi au e lua Samuelu e Navi. O maua ia o lo o faia le nuu. Faafofoga lelei Samoa. E le mafai e Fatialofa Sailele ona ia toe faateaina Tuilaepa Sailele Malielegaoi. O a'u o Fatialofa ma au e lua Samuelu. Ou te le o tea mo. Ae i tuumusu o Pulotu ina ua toe fesiligia i tulaga le mataupu lenei Samoa e tau lava ina ou faailoina. Ah! Na tali e ai toeaiina. Ioe. Na tali e ai le tapuaiga. Faapea mai i tuumusu, Segae, Tuilaepa. Po lau fetalaiga Fatialofa po au e lua foi, e le faia i le auala upu o le pa. E le faia foi i Petesa, e le o maota na ma malae na o le nuu ma le afioaga. O fai atu lea, sole, a o le a la sao o le nei mea e tupu? Talia ko Ua faatea atu i le pa. O le faiganuu o le pa. E le o i ai Tuivalea. O lo o i ai le mamalu iā Auelua, aemaise foi o Fatialofa o lo o i ai i le pa, tupu ma tamalii o le nuu ma le afioaga ma le itumalo. Tatou talia po o fea o i ai le sao ma le amiotonu. Ae ua tautino Tuilaepa i le mataupu lenei, e le i faatea au e le matou nuu. Ioe. O au o Tuilaepa, ae o au foi o Fatialofa. Talofa e. Talofa i le mamalu, le maualuga o le itumalo. Aua ne i fesiligia la outou tofa, le moe ma le faautautaga e malu ai le saofaiga, ona o le tuualaga a Petesale e fai. O le tuumusu a Pulotu ia Papalii e momoli atu ai se lagona faatauvaa. Ae fai mai le auga o aute ma le autū o le lauga a Papalii i le tamapaua ae le polago i le taeao lenei Samoa. Aisa, maliuaga, o keni a tupulaga, le taua lea ma le va ma leoleo o Samoa ma le Tulafono o Samoa. Ona tatou fesiligia loa lea, o fea o i ai le tofa? I le pulega mamalu alii ma faipule o nuu ma afioaga. Ua outou faafofoga i le aoaotetele o le ta polokalame i le taeao lenei. Ua le gata i faiga filifiliga ma faiga palota, o lo o faasauni i ai itumalo e tolu, Siumu, Faleata le 4, aemaise foi o le Vaa o Fonoti, o lo o i ina le puipuiga, le tofa lena o lo o fesiligia alii ma faipule. Le anoanoai o nisi mataupu e pei ona i ai tulaga e pei ona laumanuia ai le faateaeseina o le susuga o Tuilaepa Sailele Malielegaoi mai lona afioaga ma lona itumalo. Le puipuiga lena e ao ona fesiligia le tofa i alii ma faipule. Ae ua a le taeao lenei Samoa e? O le a se vaaiga faanoanoa ua e tagai ma ou matamata ai Samoa e i tupulaga i alo ma fanau o le ta atunuu? O le a le matautia o le mea ua tulai mai ia Samoa i le taeao liugalua lenei Samoa e? Ua salalau i la outou maimoaga le taumulimuli le matamata i fesootaiga faaneionapo, le ogaoga o mea ua tutupu i totonu o Samoa. Ua le mafai foi ona fua se tapu i le lalolagi o le tutupu ae o tupulaga faiae o Samoa na o tatou manatu ma o tatou tilotilo, sa o tatou matimati ma faafaileleina Samoa ina ia avea i latou ma taitai lelei o Samoa, ae ua a le taeao liugalua lenei. E faanoanoa Papalii i le tamapaua ae le polago i le matautia Samoa o le tilotilo atu a o lau maimoaga i mea ua oo i ai tupulaga talavou ma le lalovaoa o le ta atunuu. O le fesili, aisea? E le fou Samoa i tulaga o lau faafofogaaga, le tufono a Papalii i le tamapaua ae le polago i le matautia o le aisa, le pauta faasaina i totonu o Samoa. Le maliuaga ae ua a lau tapuaiga Samoa e ma lau sila maimoa i mea ua tutupu i le ta atunuu. Ua i fanua le matautia o mea ia e tutupu i fafo mai o Samoa. Ua faiteni tupulaga. Upu tautino e mafua mai ona o le aisa. Fualaau faasaina le maluaga. Talofa e ia Samoa. Le matautia lea o mea ia ua tutupu. Ua le fefe ai le lagona o le tagata e na te faaoo le manua i le isi ona uso a tagata. Ese le matautia, tumu i le faanoanoa. Upu tautino o le polokalame, le tamapaua ae le polago. Tasi, lua, tolu mea i lenei vaiaso sa Samoa ai. Ae o le faanoanoaga o le ta polokalame i le matamata atu, talofa e. A o sesi foi a o se i fesiligia Se lagona o le alofa. E matau atu i isi mataupu ogaoga Samoa, e i ai ma loo matutua ma toeaiina. E ofo le loto, e tagi le loto i le matamata atu. Fea o i ai leoleo o Samoa? Fea o i ai le Tulafono? O le fesili lena. E le o toe malu le atunuu. Upu tautino o le tapolokalafi Samoa. E leai se nuu ma se afioaga o le ta atunuu Samoa i tupulaga lalovaoa i le tilotilo o le matamata Papalii i so o se taimi malaga ai totonu o le ta atunuu. A Samoa e, tatou faaeteete. E feoai mai fua tupulaga o manu tulou lau faafofoga. Upu tautino. E feofeoai mai o ni tagata ua leai ni faiaiola. E iloa i foliga, faamatalaga ma faaupuga e tautatala ai le autinifu. Mafua mai se a? Le saoasaoa lea o le aisa ma le fualaau faasaina. Le saoasaoa lea o le matautia o le agasala lea Samoa o lo o tupu i Samoa. Samoa e si ou atunuu pele, aemaise le Matagaluega o Leoleo i lau Afioga i le Minisita o Leoleo, le Komesina o Leoleo ma le Matagaluega o Leoleo, aemaise Taitai Faitulafono o Samoa. Fua se tapu. Se tamai Samoa. Se tamai Samoa e matautia mea o le a tutupu i le atunuu. A lea ua silasila atu. Matautia le fai keni. Matautia keni ua faatulai e le autinifu i totonu o Samoa. Fea o i ai le Samoa filemu mai le amataga? Fea o i ai le mafutaga vavalalata a le matua ma le fanau? A o fea foi o i ai le siosiomaga ma le puipuiga e malu ai nuu ma afioaga ona o le faatofalaiga a alii ma faipule? Fea o i ai? Ae a le galuega paia a le Atua? Talofa e! E savavali uma mai i latou i foliga ma laei papae i lea Sapati ma lea Aso Sa. Ae i le tilotilo a Papalii, a, ua tutupu faatasi le saito ma le titania i le soifuaga o lo o i ai le ta atunuu. Le lalovaoa lea. Talofa e Samoa e. Ua manino le finagalo o lana Afioga i le Komesina o Leoleo e ao ona i ai se Tulafono e faamalosi ai le mea lenei. Ua manino foi Samoa le agai atu o leoleo o le atunuu lenei i Aotearoana, po o Niu Silana, Amerika, Ausetalia e fesoasoani i le galuega fai a malu o le ta atunuu. Ua manino ona o le matautia o mea nei. Lea ua outou silafia Samoa e. So o se keni i totonu o Niu Sila nei, na ou talanoa lava i Niu Sila i le mea o ou nofo ai. O so o se keni i totonu o Aotearoa, e o faatasi le aisa, le manuaga, o tupe, o mea leaga e oo lava i auupega malolosi. Pum, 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 pum. Mea matautia. Ua leai ni faiaiola. Le mea lena e ao ona faaeteete i ai Samoa. Le mea lena e ao ona fua i ai se tapu i le taeao liugalua lenei Samoa. A lea ua outou silasila atu. Oh. Talofa i alo ma fanau o le atunuu. Lea ua tatou molimauina. Ua oo lava i le au matutua. Sole, ua matutua outou faiai. Leai se tala, leai se faamatalaga, leai se apoapo. E le o le Samoa lena. E le o le Samoa lena na faananau i ai le tapuaiga lea. Aua ne i galo. Ua soogafa le atunuu. O Samoa lava o le aiga. Aua lava ne i galo ia i tatou. Talofa e. Si ota lima lava e toe paia ai si ota mata. Ae o le tu ma le aga, lea ua outou taga'i mo tatou molimauina, Samoa e ma lau faafogafogaaga. E le sese. O mea e molitai atu i le matamata le tilotilo a alo ma fanau i tu ma aga o lo o faia i fafo mai o Samoa. Aisa maluaga ua oo lava i Keni. A tatou tepa Samoa i tulaga e pei ona i ai le Komesina ua faamavae ma savali ese mai le ta atunuu ma le Matagaluega o Leoleo le Susuga ia Iki Makai. Na ou taumulimuli i so o se mea e agai i ai lenei foi tamalii na tofia e avea ma Komesina o le ta atunuu. O ana teuga i so o se taimi e alu ai se osofaiga, e saili le maluaga o lo o totoina i nuu ma afioaga e tupulaga o Samoa. Na ou faanoanoa e oo mai lava i le taeao liugalua lenei. Mafua i se a? Na ala ai ona tusi le lima o Tuilaepa ma faapea mai, a o le matua Rambo a le tama lea. Tainoino ai. O uiga ia ma aga ia a latou na faauluulu i ai le tulimataʻiga o outou fofoga ma oomata, lea o lo o le mafai ai Samoa e ona foia le faafitauli. Ioe. A lea ua tatou tilotilo. Ae na pau lava lea o le mea sa fiafia ai lea Komesina Samoa. He. Ioe. O le fusi o lona ulu, o ana auupega ma ona lavalava, ia ona oo mai loa lea, na o maluaga. A o fea o i ai le pauta faasaina? Le a le mea ua le aumaia i luma i latou o lo o faapogai i le agasala lenei o lo o musaesae ai le afi i totonu o Samoa? Mange mai luga, na e tou te silafia ma outou iloa. Upu tautino. Le fatu lea e ao ona manino i ai tapuaiga a Samoa, aemaise o lau Afioga i le Minisita o Leoleo o le ta atunuu. Sole, se tulai mai. Tulai mai o lou taeao lenei. Lau Afioga i le Minisita, o oe o le loia, o oe o le faitulafono, sa avea oe ma faamasino. Taga'i ane, fai se Tulafono e malosi, e tape ai le afi ma le malaia lenei, ina ia aua, aua lava ne i sasao ma mumu saesae ia Samoa potopoto. Tamai Samoa. Le matagofie lea o Samoa, talofa e. Talofa i tupulaga lalovaoa o le ta atunuu Samoa e. Ua na ona sasae sisifo luga lalo. Po o fea lava ua oo lava i le nofoalii o le Atua, le tufono o le tuualaga o taitai o le atunuu ma so o se faalapotopotoga e oo lava i Ekalesia. A. Ae talofa e i le lalovaoa o Samoa. Komesina o Leoleo ma le Matagaluega o Leoleo. Momoli le faamalo le faafetai a le Tama Paua ae le polago i la outou galuega fai. Ae faamolemole, tulai mai, tulai mai. Tape. Fui ia pe le malaia lenei. Ia matua'i tape ma fui ia pe. I feoaiga a tupulaga i le taulaga, o nuu ma afioaga i le matamata ma mata o Papalii e molimauina ai pea Samoa. A. Ua kala tuu mai le maluaga. O le upu tautino. Faafetai i le faigamalo na tulai mai loa, tape, ave i fafo, aveese, le toe vaaia. Le a? Le omiomi. Le omiomi lea sa taaalo ai le ausaina e faatitifa ai faiai o tatou tagata. Ma le iloa ai e le tagata o ia o le tagata ola, ae ua ola faamanu ai tupulaga, na ala ai ona oo le oti isi uso a tagata. Lea la ua velo i fafo. Ae ua valelea mai ai i toe alu atu i totonu ma le aisa ma le pauka faasaina, se ua atili ai sole ona ona feoai mai tagata. Ua leai ni tagata. O le upu tautino. A tau tatala mai, o le gagana a manu e tau tatala faapea. O maka e o faapeni, o faapeni. E i ai le tagata faapena e talanoa i ana vilo. Ou te matamata i ai Samoa o le a ou le taua le igoa. E solo faapenei ona ivaiva lea ma talanoa mai. Le pauka. Vaai le pauka. Tape. Le pefu lena. Ua leaga ai le ea i le atunuu pele o Samoa. Fua se tapu. A o tulaga e pei ona i ai mataupu ogaoga i le tilotilo, le maimoa a Samoa potopoto ma le matamata Papalii i lenei vaiaso sa. Talofa e. Talofa e ia Samoa ma le autinifu o le atunuu. Pule mamalu alii ma faipule o lo outou taeao lenei. O le upu tautino. E malu lava Samoa i le Tulafono e tagofia e alii ma faipule i totonu o nuu ma afioaga. E malu foi le atunuu ina ua tulai le Matagaluega o Leoleo e tutū faatasi ma le pulega mamalu o alii ma faipule o nuu ma afioaga. Ala mai, tatou feala faatasi e fai se galuega, e fua se tapu, aua lava le matagofie le filemu o Samoa le atunuu pele, ae o se lumanai lelei o outou alo ma tatou fanau. O le ta polokalame lena Samoa i lou atunuu pele. Manatu ai Papalii i lenei taeao i liugulua ta toe feiloai. Seia ou pese ae e faafofoga. Seia ou tuualaga ma molitai atu se motugaafa ae o se tuumumusu a Pulotu. Ia, aua lau tapuaiga i maota ma laoa. Se upu ua le tautamalii i lau tapuai faafogafoga Samoa i lagona tuumumusu a Papalii i le tamapaua ae le polago. Foi mai. E asuasu atu Vaimalu i puega. Ia i ai le manuia o le Atua ia te oe Samoa mai lava i mauga tetele seia oo i se upi toeitiiti o alo ma tatou fanau. Faamanuia le Atua i Taitai o Samoa. Ua le gata i le ta atunuu a o tatou uso tuofe ia Manua ma Tutuila. Ia ma nei foi atunuu ua outou soifua mo tatou feola ai, saili malo ai aua le manuia fai agai i luma o tatou aiga, fanau, nuu ma afioaga, le galuega paia a le Atua. Faamanuia i le aiga Sa Levi, ia aua lava le upu folafola, le finagalo paia o le Atua, o lo o latou fofogaina ma laugaina i so o se tovine ma so o se fatafaitaulaga e tō matauina ai le tasaga ma le tafolauga i o tatou savavali i ala o le filemu ma ala o le Alii. Lou au aiga faafetai. Mafuaaga lea ua ou pese ai. Ioe. A tuu mai pea outou lima. Tuu mai outou lima i le ta polokalame. Ioe. Matamata ma tilotilo faafofoga i le ta polokalame. Aumai outou finagalo o faaalia ma outou lagona. A, a le mafuaaga lea ua fia pese ai Papalii ona o oe ma lau lagolagosua. Faafetai faamanuia le Atua o Sapaota i lo outou paia ma lo outou mamalu. Ola la outou auauna o Papalii lenei, fia oi vaa le tamapaua ae le polago Samoa e. Ka feiloai i se isi taeao o muamua mai, ona o le alofa o le Atua ia te oe ma lo'u faatauvaa. Mana le tapuaiga, mana le faafogafogaaga. Ona o Iesu. Amene ma amene.